Вести Дагестан. Көзүчөгөн хыйрар, hürmetli yoldaşlar. Dağıstan'dan radyodan vizge redaktsiyede Vüçen Kualaq başlamışsıva. Çi programayri Kava, Mahaçqalada, Vişnivat, Rugut, Derbenda, Vişni, Qut, Küt, Xasavyurtda, Viş, Sat, FM'da, Yabakalis, Jada. Rejissördin pultih Zaynab Vahabova. Эхеремчи хабарар гузвачна. Дагыстандан хөкүмәттен заседаниедә республикадан инвестициялар программа хәзерләнгән. Аһалерин шәйш битал мәктәп ва институтис пулдин тaqatar чара он планламышының мисаларис килегнә. Заседание чохнауды премьер-министр Артем Здунов рекалхканхи бюджет кабул айдалагыгыныз республикадан инвестиционный программаны тестикарун лазим куясов. Исеферда ам пудисан вақтыноды тестикарсова. Хина ва хихтен объекттар итсигне конзервата чирхун чара сузия. Хина хикуан сценарийша межезвата ва массимисилайрни хелны конзерва. Кайдна Артем Здунова. Хөкүмәттен заседаниедә республикадан инвестиционный программа түкәрүнең хакында дибдин доклад Дагыстандан экономикадан министр Хаджи Султанова авына. Анал хөкүмәттен председательден садлай заместитель Хаджи Мөхәммәд Хусейнов, эсигөнрен ВЖКХден министр Малик Баглиев, халдин собраниедә экономикадан инвестицияларын бизнестен комитетның председатель Муса Мишелиев рахана. Хелзовай мисиладехкалас алакалыяс хөкүмәттен председательде талуктер органнарын руководителерис тапшырыгарны гана. Махачкалада Дагыстандан милли политикаден ва динден крарен министерстводен коллеги хана. Анал общественные организацияларын векилри Алатай Иисус министерстводе клятхай колахрис кысан кыймат гана. Америка тенсириатора вас анал рахай общественной деятельности кайднихи Дагыстандан милли политикаден ва динден крарен министерстводен колахар республикаден халкарен милли адетар культура эвлик тхуник хуник элкурнавайдия. Дагыстандан дешелерин союзден председатель Интизар Мамутаеваде вечерхунара общественной организацияларын арада алакахмын патал министерстводе вирисен жемар кабулзавайдилахана. Заседаниеда министерстводе жиелрес отан пресвилин рүхтүнни марифаттен тербие гүнин жааттай гызав кылгар кылят хузвайды кайда буна. Махачкалада Советский Союзден Игитрин Тураргановай күчейри Галиблин күчел худай проекта иштирак ида. Иден хакиндай республикаден меркезден администрацияда малумарна. Проектин сириатора вас ватанчыхи деведа казамишай Галиблих галас алакалу Турарлай күчейр масса сеферда кайда десхунен колахар клет худа. Икар хатасуз ва ери авай автомобилрен рекер. Милли проектин сириатора авас юбилейден вири есон эхир долди давамарда. Махачкалада и списоктик пут күче катнова. Лиза Чайкинаден, Сергей Тюленинан ва Мехмед Хажиеван күчеяр. Сифтихан кой күчеде еке ремонтар ида. Будай күчеде рекерин херекатин сирин жемар клис акудда. Ватан хызвай брон Иқан Велик Махачкалада Россия зи тарих Торлай музейда қаниқой два қани пудлай февралден еқара сажерге сиринже марқылет хузву. Музейда Венедик Лаханова еқара пулсудагас экскурсия тешкелзова. Қани пудлай феврал десена школьник рез ватанден тарих хиқуан дереждады чизвата ақтар мишун падалсы қадар суол рез жаваб аргун тешкелзова. Дагыстандан государственный университетта Дагыстандан чаларва образованиеда аброметлеп темадай гришмиш валкалетхона. Мереката республикаден вузрен, сузрен, преподаватель, школарен, малимре, милли политикаден ва динден крарен министерстводен викелри ва масса броне иштиракна.
Грышмиш билен сириатр аваз кайдники. Кани якус Дагыстанден халқарин ргут жалал учебникар авазвы. Аброн қадар тахминан вишни қутқани вот экземпляр деп агақсывы. Абрайтар сарникусывы. Эхеринче пудисан қане малимрин чирвлерх кажда курсажис. Дидет жалан тарсаргузывы қуэ ағзорни вот вишни қани цуқут малим атана. Министерство ден пешакар Юсуп Хусейнова лахана дидет жалар хымпатал и кардал рикханы консывы. İcihete ada Türkiye'de şamışızvay avarar, lizgiyar, kumukar, çeşne yazgalorna. Tarihte çizvay vol, samusyatani sadevira, abro atab bayar, lonçna sa vişne yaxsorni sudis idalay bilik abur. Dağıstan'da ekaçna Türkiye'de sviniz mecburhanay. Evnindi kılhana ve milletini vikilar, çipi vatanda yaşamışız hayli vaktariyat ani dedetcal abro rikelay rakurzavaç. Канисадла февралдис Касум хурел лизгич алай дидет жал хонен ва вликт хонен рекер лишандиквас харисус тхузвай илимдини тежрибаден им мюжудлай конференция клефизо ам районден администрацияде ва дог госуниверситеттен филологияден факультеттен Дагыстанден чаларин кафедраде тишкелнава. Конференцияден сириатора васа шумуд месела хелсова. Аброн арада школайра лизгеч иланва эдебияттен тырсаргунен метватлух кажун лизгеч илайва эдебияттай акулзывай китабрис кыметкун Сулейман Стальский районден топонимика тырсаргунен аямден кайдаяр ва мас меселаярни ава. Конференциядес hazır konu bilik rayonda lizgi bulakar, lizgi mahar ve masa cüredin konkursar teşkilnavay. Кая конференция саулук районден центрдел, регионден художественная школаден ва аялрин яратмишунрин колен выставка ярни кля тхозва. Касум хурел и кара созвездие Алкадари, туар алаз документальный фильм Сифте Сиферис Калурна. Им юбилейден кое-вакари саулук арной Америкаткана. Сад Готфрид Хасанован вишне кадис, сади Генри Хасанован вишне цудис самам ханвай. Хакне Алкодар Хасан Эфендиевич кичмишкайдала иних вишне цудис самам кана. Документальный фильмден автор Туарвановая тележурналист Гюллер Камиловая. Съемка яр Махачкалада, Москвада, Дербента, Касум хурел, Алкодрал, Кюхнех пиқони калятхана. Сулейман Стальский районден қил Нарима Абдулмуталибова фильм яратмишнавай образ пара чоқ сағолхана. Алкадарскири дүнияден илимдик ике пай кутунвайды қайдауна. Алкодрин тухумдай лайықлы гзаф инсанара қатна. Абро арада Қадалай гзаф илимрин докторар, кандидатар ава. Хаджиргедаяс Россияден илимрин академияден хақиқи член. Социализмаден зехметтен игит. Ругуткас Ленинан орденен сахибар. Хасан Эфендидин хтулатер Готфрид ва Генрих Хасанован турар алай кимия ава. Алкадарскерин арада образованиеден, хурин майшаттен, лайықлы масыксарне, хак докторар, пешекарар ава. Абур виричка вринра, чи райондай кунал, чина Дамахсова, Лахановичин Рахунра, Нарима Абдулмуталибова. Абур вири, неньки сакреден, Дагыстанден, вири Россияден рухаяри. Алквадрен тухумде, Дагыстанден, Россияден, хак, дünyaden илимдикни, ефе ике пай кутунова, Лаханда районден руководителде. И кара Хив районда, Россияден халқарин культураден адиатрин центрда, ватанден чехидяведен далупата зехмет чугур дишелерех калас Гришмешкана. Районден культураден отделден начальник Казбек Казиева, регионден кел ярметаман тронихая, фронтен далупата зехмет чугур дишелерес парачух саулахана. Фронта душманден Аксена Женчугозвай, чпи и Тимар Стхаяр, вири рикел хызвайды кайдавна. Хив районда отанден чехидяведен ветеран рекай сакасне амач. Им хаишдай карья. Амачна абор хамишер гелхыда. Я күнне сабахнундани чипатай кайго чугонтавна тадач Лахана Казбек Казиева. Калефи görüşmüş bile Anis Atanvay dişeleri Alatay devedin çitin yisar çipin хвес kaçor tapşırıgarik elxkana veri halkın garibilik çipin payni koydi Lahana.
Дешелери бехлеяр, сунгулю тархарас фронт изрық этоскана. Хуре итим ринч кадал колахес, веқерьягес, малархес, хак масык олахарни иесхана, рикелах кизыбай абро. Эхирда абрус районден, культураден отделде хазурнувай, са концертни калорна. Махачкалада даг мед университеттин фотограф Хаджимурад Мухамедова вичи хазурнувай шикелрен выставка чохнова. Тамашачерис яна республикаден жюр-бажур шкайрин шекеларык васым. Выставка Дагыстанден культураден министрден заместитель Марита Мугадова дячухна. Им нейнки са мед университет патал, хак вери регион патал, ваджиблу вакиаханвайди лахана ада. Вичим патай автор дине, ихтен выставка тешкелдай мумкин волгунай, чух саолахана. Выставка дингалах, кани кудлай феврал долде давам жеда. Спорт. Римда азадис ушахаркуни рыкай, калифи чемпионата Дагыстанви Курбан Шириева кызылды медаль качунова. Вичин хайбатанда хасабюрта ам еке хурметтерди каршыламешна. Спортсмен ва адан тренер Махмуд Мухамедовас и галиб бол республикаден экономикаден ва промышленностен министр Сагит Паша Умаханова Мубаракна. Ада джихел спортсмен дис хаинал ватанден автомобилден коллегар Гана. Сагит Паша Умаханова чи спортсмен рис хамишик мекаргузова. И сфердерни ам кыряхкана аквазнач. Курбанас и автомобиль пешкешна. Чи патает чнани, гележекдани спорт врик тхунирыке, врик куватар сигдайдак инамишарзва, лахана тренерди. Махачкалада шахмат тренерикай чемпионата галиб хайбур ва призерарни тибрикна. Турнир ватандин чахидавида казамишай галиб билен, подкани цувадис тамам хунис талук арнавайди тер. Турнирда савиштав агакна спортсменри иштираксывай. Галиб ханвай бру, Алла тайсан гатуз клефтай, чим Дагыстандин чемпионата иштирак иеда. Чна эхиримче хабарар гана кутяхна.